Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan kami di channel Daily Family. Oke, di pagi hari ya ini Pak. Kita buat konten di pagi hari ya. Pagi hari ini dengan si bocil nih. Nah, bocil ini udah bangun jam segini nih. Jam berapa ini bocil? Jam berapa ini? Tahu-tahu aja. Aduh. Bocil satunya masih tidur. Ikut begadang. Ini begadang tidur aja jam 11. Bocil. Maaf guys, di keadaan kamar lagi berantakan. Kamar lagi berantakan, jadi harap dimaklum. Nah, ini pagi hari cuaca udah hujan tuh. Hujan dari malam, nggak ada berhentinya ini mainan bocil-bocil. Ini bocil satu ini jam berapa baru bangun ini. Aduh, gua main ini. Bocil kedua, Cil main, Cil main cepat, ayo. Ini namanya Jia guys, Saila Jia Fadila. Ini namanya Ji dan Abijar. Nah, yang ini udah bangun, ini mesti tidur. Harap dimaklumi. Udah aja. Bocilku. Nah. Well, oke guys, jangan lupa di subscribe channel ini agar berkembang terus, agar tetap semangat. Demi kalian lah, demi kalian hanya kalian lah yang bisa membuat kami bahagia guys ya. Jangan lupa subscribe, like channel ini, dan komen sebanyak-banyaknya. Ini gede aja. Nah, bocil kan, lihat dia jalan 8 bulanan, 8 bulan masuk 9. Ini Pak. Tak. Keadaan rumah kau mau. Ini bau nih guys, basah harus jemur. Yang harus dikeluarkan nih. Tuh bau. Bocil mau merayap kemana guys? Nih, siap. Nah nih. Oke guys, kalau gitu saya akhiri dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.